Kang, Mbak, selamat jumpa kembali. Nah, kali ini saya mau ngasih resep obat tradisional tentunya yang tanpa ada efek sampingnya. Untuk obatnya apa? Nah, ini adalah obat untuk meredakan batuk kering pada orang dewasa. Untuk laki-laki dan juga untuk perempuan. Bahannya sangat mudah sekali untuk dicari. Untuk bahannya seperti apa? Kita lihat. Nah, untuk bahan-bahannya seperti ini. Ada satu ruas jahe seukuran jempol orang dewasa, satu batang serai, satu buah jeruk nipis, dan ada juga madu. Nah, itu tadi bahan-bahannya. Sangat mudah untuk kita cari. Dan caranya bagaimana? Caranya seperti ini. Jahe dan serai ditumbuk atau diiris tipis-tipis, terus dimasukkan ke dalam panci. Nah, dan ditambahkan air. Untuk airnya itu takarannya 300 ml. Nah, terus direbus jangan sampai mendidih. Sampai tercium harum atau berubah warna airnya. Terus dimatikan, habis dimatikan tunggu sampai hangat. Setelah hangat dicampur madu dan juga perasan jeruk nipis. Setelah itu diudak terus diminum. Baiknya diminum 3 kali sehari untuk penderita batuk kering ya. Nah, itu dia caranya dan sangat mudah. Semoga bisa bermanfaat buat Anda dan juga yang lagi menderita batuk kering. Sekian dulu dari saya. Terima kasih. Salam sehat, salam herbal.